Kedamtang penan arni pen Lumbajong ahavar prekjam adim along Johnny Timung pen vote kehang amei kedengpon ason thakthaksi kedamtang Vosik niphai isi arni Sikari Tisso Playground, Gita Ashram Field, Pirbi Market, Lorulangso Field, Ramsing Inghi arong, kilometer 5, Railway Colony Diphu along mei pedoponlo. Non nangkeleji Vosik niphai nerkep arni Karbi Anglong Autonomous Council akilik along Lumbajong Constituency BJP rat chari asong pen karjapdun Johnny Timung kilik along kachepahai ponvekji aphan dode sangse methang ahavar prekjam adim along kahumri dam pen rat pen chingki chethan amei pedoponbomlo. Lason thakthaksi kedamtang Vosik niphai isi arni lethot setame Sikari Tisso Pathuaklam, Gita Ashram, Pirbi Market, Lorulangso, Pathuaklam, Ramsing Inghi arong, Railway Colony Diphu along mei pedoponlo. Bangso ateng pulote non akilik along ke Johnny Timung kehaivekji angring asonsi thekponlong. Prekjam adim mei kepadopon along Johnny Timung pen rat akesung lapen kachingthur ason do-an ta kipi kapachetang-etji aphan lamchak chipi tekang. Bangso along Assam Power Minister Shri Bimal Bora, Nagaon MLA Rupok Sharma sitame chetongdunsi BJP candidate Johnny Timung aphan vote kehang amei along ardi chipidun. Mei along aluhi aman pen Bijoy Gupta, Election Observer Lumbajong, Election In-charge Mrinoy Teron, Nominated MAC Sima Ronghangpi, BJP Mohila Morcha amaiphi Roshmi Teronpi, District Member BJP Ramkrishna Gur, Ratsai Klembang Dhansing Kramsa, Chatra Singh Teron, Ward Commissioner, Ward Number 9 lapen penang an BJP asong along klembang atum chetongdun. মানে টোটেলি মই সমৰ্পণ কৰিছোঁ, যাতে মই আপোনালোকৰ লুম্বাজংবাসী তথা কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ হকে মই কাম কৰি যাম বুলি আজি এই সভাখনৰ পৰা মই ইয়াতে এনাউন্সটো কৰিলোঁ আৰু। সেইকাৰণে যি কি নহওক, মইতো শিকিছোঁ, ভুল ভ্ৰান্তি হ'ব পাৰে বা এইখিনি ক্ষেত্ৰত আপোনালোকে জ্যেষ্ঠসকলে মোক যাতে শুধৰাই দিয়ে, সেইটো কাৰণে আপোনালোকৰ মই আজি এইখিনি, ইয়াতে মই কথাটো আপোনালোকক সোঁৱৰাই দিছোঁ যাতে মোৰ কেতিয়াবা যে মানুহ মাত্ৰে কিছুমান ভুল থাকি যায়, তথাপি কিন্তু যিমান পাৰে আপোনালোকৰ কাৰণে একেলগত আপোনালোকৰ ওচৰত থাকি, আপোনালোকৰ লগত আলোচনা কৰি যাতে মানে ইলেকশ্যনৰ পাছত বা ৰিজাল্ট দিয়াৰ পাছত প্ৰথমতে মই ফাৰ্ষ্ট টাইম মোৰ কৰ্তব্য হৈছে এইটো PSৰ মানে এইটো News report, Karbi Anglong Live.